Igagwete bwo mugakoye sare nge bwoje na agwete akamenya gucha iga na agwete iga straight paka iga tagwete sobo ya Janet nkwanyo mirando taracha Njatinyo miriande Umusobati oyo nerole ngomonge none igerie teria kuru Janet nyakundi neri yawo na munyometa kale nyaroke ngata bwatike bale ngamubwatire bibande Marieta na ya na osia gutumia igago teba nga ngwachie to kabete nyimbo isiko ukamotaka uniki kusikia goteba inche munanga ndiga miaka mbwata ngone mirongo kianda imiaka mirongo kianda inguru kimbwata umwiburi oyo no yo gutata byara yabeta gocho tonge nyimbo nsagisieri kwanyoro gontebi imanya ngani ngotebia mangana yobo bisitoteba onko gotebi lakini nanda akira tukuri kubwate gacha kantainga imanya ngani ngote yobo bisio boto boteba ni gonko ngo korera kereke mu munota gete nandi timba sikonyana musacho ndi bensio gocha saya Mwacho murere Obosongo Vibes Network kaka story nere mwabeire mukondangeria ku mwisonde mwantebiringa kaka gakie tutagete kumanya oboe na sibure ikiagera inchekera na chirase wikandigo maenesi boberete nkukunya na kunya pake gechona bali mama yatege chona ningi na senguko ekwebisa na chire pake kenyoreke aigana atebwa kuruku gionse family kiseme echigo chire Masige West wabasi county ya Kisii gionse family oso amugonga oso epare ye gutirimboka ya technical dere matari ekuruku senaki ngakita kinigere kuruku nsali taraja nsali nyabisia oso emabo partner abo on your right hand side yo moro mulioka oje paka iga sitori inkigia toretira iga amangana narakwa netunga muswati nare maiga isebiara chandire akamutagete nekigia toreta story yabande mwajiroche mwantebiri kaka genda na chire. That is why naikira ntagete tosoe maiga toyetegerere koru A paka Z ne story entambere ranga chinsaibere igobono bwe bange kerwo chako yetegerera oikaranse ikiagera tugukwana nabanta bange erigotema kumanya oboene bwe story yingakire tokonyora umuntu uri bobe tomotebia ya bunkompore temorekebishe tokonye ekenyoro wacho murigereria Obosongo Vibes Network twaikiro mochie story nere mwabeire mugontag na kungakira chisimi kaka ngayore minyokange story yeye tomanya ngakire nataba finally today oikange kaiga kurugora ndu bangakire chisimi moisonde botuko people called me nonye Janet yo monyena ndiwajagite kondiki bona chaito kuri last year last year wateme itanga ni pole ngakikuruku Janet Natich kinuri kene gikuruku ere gionseri nani village yeah egwadi eneri egwadi Masige West constituency bobasi county ya Kisii no tore ma Janet na bwa tomuga no mokongu kaka ina inchena na kurara gusena na gutimuka every single day igonda makuri na bora andiki for 2 years because igombwate booklet obviously mkolika cases gocha pake chine nchire bono ndana goikera but Nyasaye na acha turwanire toikoro Janet yege stutene ne mwanga kwa maremu kurukweneri mama nyombui oyo mugako no yoro nyometa senki okay nyareta ko gon shot ya mbuo asosogete sensogete eye mwao ana mwana ine chokoni nere chokoni nyombe yo bunyansi ne yange yere moinai nyombe yo bunyansi mwa my mother in neri erigena nere ya moyare asirete tai mino mbarenga muraba mura bono gaso osogete babere bare na mugako na asirete no yoro moke biyo moke ngayare tari gotoka nseche boko yo kare osine chikonda gusukara ire na mpara asago chura ati moke nare bantu ubwate 54 years taranyoma 54 years tanya kunyoma aya bana mbali ngubwate abana mbate mfo monene ngakiangana monene nyarukere boyo mochikoro nero okay yo kabere mfo mtriare
noyo gatatu form tware noyo kane gari grade 6 grade 6 yeah mwaka ndi asirete mwaka asirete 2010 nari asirete antigera abana batatu so that is about 15 years ago 15 years ago kera ntigera abana batatu nkanyora my mother ni rumno roche mu kirende mongina kombri ne bagina banje tabachukuru kunya kombri ninga ngware kanyora umwana kegusikeri babwate ngokororero umugako kanyago bangananga kanyora mbuchire gontomera abantu ikagera bono ngacha kanyora umwana agacha kamugengera rende oyibono mbwata umwamuro manna kor kumesha kiyo kabira bednego yo gatata kor ku Shadrack igamura mbare ngo batatu mbate nyaruka nejemo okay a problem ninki kwa bere gokundi sana ku last year because of so many cases ndeka gocha but finally I'm here today a program era inanyo mete 2004 kabera kanyora abana abandi 2008 umwaka gasira mutinyosta 2008 umwaka abangaka ni ruchiombe 2009 kanyora umwana ogata note nene gusito karanza are you comfortable no gotena mbiyandi okay yes 2009 kanyora umwana ogatatu okay 2010 umwaka ona gasira umwana obwate mitinyisita noto mwana tinsali ase gatunu asaga gatunu kalinsa ali simosimegete mutikyo ura mwana gatunu agakara okay ari no imbera yae enyombe na babwate ne chikoni iri yarenga agwenkera kinimba atagorete ngotagorete umuro yo minto tata tete agatagora actually ekero gaiga mare mwasirite mbagorete ngombe iri kenyoro gikugora ngagagiti atugora abana nabake baigwa mabere bakonyora mabere bakulire akagore freshian kanyerenda kanyorigerio mafete nali akanyebekere mbege kanyore mori iriya nyore moriga mumuro yo minto gosa tumetu agamba ko ngitera nsari gonte ngombe tote abane yawo kero mugako mare mwasirite umwibori oyo no yo gutata byara yabeta gocho tonge nyimbo nsagisieri kwanyoro gontebi imanya ngani ngotebya mangana yobo bisitoteba onko gotebi lakini nanda akira tukuri kubwate gacha kantainga imanya ngani ngoteyo yobo bisio boto boteba ni gonko ngo korera kereke mu muno tagete nandi timba sikonyana musacho ndi bensio gocha saya kendi yonsio gotakontebi kogenda nkoira nera ase my mother ni ronko boli mama igumuna tata gontebi yaya iguri gosa gitasi nara akoreta nanda somo ngina orenga oyo muiboli omina omanene ochiete na sereti gwetire bintu binga munibyo tilinga okay igo tato mine kera gocha kotebi ngane iyo konyoraje korire naenda ande igo ne tabia bwate aha bone kera ngombe na ichikurwa ngombe ngenda baka mwae mwino muteye kwera no muiboli muteye tata kora roro no turi gocha mwina ritana rita ingu gocha rais what do you mean igo na bwato muchionde mwino ori ori mwino igo your mother in law garo moru yo karenga se family monene abo mwino no murugyo moke igo tagachira rais okay bone ekera ya nyare kante ngombe baira nkaena ngamate tata korororo otagocha obakwanire ngombe bakwira ya abana ekenyoro kegureta abana barira amabere ibaga nkiba konyirira koro tugochuga ya namangana akangira niriga cyanga ari gusibya gatene akantebi tari bono umuntu ono guchiko besukari egende gukwanira amaya kera naka kotebiria amangana yane igari nge sukari buruka ine chumbi ngashanga agakira kiri kura gutangira nereti jinkaira nanga kira nkamanya ngekene ngombe yakorireki yachire nkaombi abana bere iga ngocha kurora nkorora yaya umugambi keberi narengo mugambi ngo mutendikire liruwe ngo ichiguo ya death certificate okondikira liruwe ngogenda ogembo ne kebande maremwa gwate ibande bibere umuntu ataratinde kwa gosema rya mwataraene wa kwaye gware ebario permit aha kurwabo okamoja permit yeye tatonye bwate tata akanyenga keranyenga nkagenda ogembo mugambi akangichore form nero elyo kuboli ngaye ningase omunye gusira ninchi bwata bakabono akalika ngalika ne wife
kaenda ogemoka gochiform getenga ichori ngakora gochori chiform echo nkaigwe death certificate ngatiga ekebande keriari lakini ekebande buna bienge bibere ekemo ngachang'ata mama gacha gecheka konya abana ase kerakore ki kerakonye okobeka kori nabegete mama muna achi gosira bono nari baumerete ekebande lakini there before ntararuga bono narwete nkaenda nayo. What do you mean ng'abire bienge bibere? Egiasirete kere ekebande eke giasira maremu kabwate ekende ekende ekanyorwa asare gosibera. Okay. Ekanyorwa erio bwango eriasirete nari gechete asare asa kianyora tu asare gosibera giasirete. Bono nkakebeka ng'a naboranye gocha gokonya omwana ekora tayari keri kende twairire ekero mama asira nari bachi konyora ekebande kere ebukumu. How come mwachete mugatiga ekebande original ase office ya Kwerende? Ekebande eke twairete ase office na palio permit nkaire ekebande ng'a oteba ng'o koimokia ekebande na palio permit ogende nakio kana ikiororo nde ekebande kiane bakerike bagatigara bakang'ea death certificate nabo giatigarete igo. Lakini ncheme chinatarire kukwanira mang'ana oboremo ngose gonkora nonye death certificate kero bande ekebande original monyene goika getware. How come bagotebetio sarende ekebande Kenya gosira? Ekero ngochikuya death certificate ekebande nagitigete. How ng'akinya nabo yanyarekanete na ogembo lakini bakang'ea death certificate. Amachiko yo bisi bagotebete bo? Bakang'ea death certificate ekebande kegatigara. Kero nababori bagantebi bono eke naki gegotenera maremu death certificate etari kebande bono ekebande na serikali egokora ki ekoira monto otari ekoinsist bono na death certificate egotumeka. Ngacha nkanyora chikazi nchanchi kandangire Nairobi. Eri kero maremu asira omwana onyaruka class 12 oyonde taraende esukuru onde nemitenyi sitari ngaronka ngenda Nairobi nakora ebibarua nkabika abana boarding school St Albert Mukomondi Boys ninyaruka gacha eso secondary. Before tutaraenda abo gento gerente getukumanya gekeigo because nturi koira no before your husband atarasira mwabate mochando na iso tata yaya ntwabate mochando ndi bwensi mbiya mwari gokwana kire gento naye nkonyenye ngoko mwinari goikana ari konyeri ari korangeria ote yumongi noe koraki bana atiga naye ngoko nacha koragira enkeni yonsi bakuri goika nkoreki nyore lakini ncho mwiburi oyo ne gacha kugekekera anyora machika etinkore tiki timbwate timachika iko before mugaka tarasira your father taorogete signs chinde chonse choko kotakabu no mwana oyo. Okay, taorogete bone kero twakura nganda Nairobi naberire abana begete boarding school nyaruka yasomire yo kindo ekaro ekande gakura tara mwana ochire boye bone kero nabere ruguragu nari lakini Nairobi noende Nairobi abana banaka bakuru St Albert nsoba bagocha babera no mwongina andi nacha nabakora shopping enda nabaire school igachike kabono mama urwalire nde Nairobi yo mata ilo mama ngakire simi ni nchungo tige ngoti asena sabani niri nguchi ntamba kendo like ngo gotigo muchi ngamte mama na nchinga kina arwarte mission kiana alengi eri pipeline ata mama nyuwete bo lakini nchengi lakini ntai totire mama gontebi sabali niri nguchi lakini kanda irane bwango ntara irane tibwango engombe eri erali umuchi ndabo embaliri ngombe ine yo eri bakurete emoli endero ororo ongero omwana bwenyaruko lenka emoli ya gatatu ongirero omwana akoroka arori mu murona omonene omungirere school nande mwande sanduku ya neme mwana okokuma ko yakuru arusiringi mye chiro mongero omwana oyo no mu murakoboko kamate mama nto ochikiringare turagante yae gukoboko chibesecho ine mwachi besa chikogore gento gakoende school ngaronka ngamutebi bona mama antebi nyagitari ngochi ngwa suspect kumungina ngusira uchi ya mama wantebi nachire nyagitari lakini nitete mecha nanyi wete ngaka batebi ngamutika abana baenelio ne bagende nabwo abana bukambu ate bantindike gukora matuko mama kwanda tieta ataragenda kungakire simi komboli mwana ochire sukuru ngomokani taraenda ogontebi chisiringi chirimya ina omwe aliere litoke njira nando matainga tabese kogenda tabese kwenda emechi mama gaenda tieta nkaganyira lituke lirigima mama karuti atagante narume igatira kinimbi yande ante yo mwana one ira nanka ngotebi muna ngogotiga okomenya
ani chinguru chiane muntu ndete yo no chenga iso iganyangete ogenda anda cia sugu chumwana ine rwakirite isige kamago nanche nero kongakira morembete yabana bakoraki bakonyora kireta matukabere nyore nandi mamu yiwe nyombe nkoko ngakire simu onte neiwete mamu mino sirire na rwenya gitari nkorwa roro mte mama timbu ati besa ogonte itemo koreki ochi ngorigiche besa ngocha kanacha abo twabera unkanyora tata bono sore ko kutakanga tanta geti nane kera mama korunya gitari igangete kumubeke mocheri echirani yajite kubeke kebanda akabeko ekera mama kore tukuru mocheri kabanga tata okembire riye bantu bonse barura abachire akagura abantu n'eng'ombe ya mama oneti akalimira embera akagura abantu bakalima abantu bakalinya macho bakubori ngani kialimera ndutabwa sabu yokolema after Monday sia karo mungu nominasira mama akorete wiki mbiri mutinyokia ndaye nati gutare 13 2022 ekera bona alimi embereye bagochigocha bakabeka umubirensa bantu bagateba ng'anyu mumwe nataranda nyomba nabwata abachukuru n'abantu bae mugakuta batagiti ndet mugambira bantu bagacha igo mamu mino garwete richiko ingo mochukoroye amwakirike kamagu uyoro mwana wa munene tato mina akagenda kalime embera akagura abantu omwana atageti kamagu okay kamanya kurwa bono ekero bantu baswa korana mikaba goteba akiota gete kwangete mura kubosa ekabanga jangusana nansa abantu baichire mugambi ogocho goteba munta kuno muntu oli bwoye bakwakaniriga uhonera mukaneriora ibono wakanire chombe okay linda mangana ya kamambi yaye abantu nabo baichire mochifo ino mo sub chief gose sub chief okay matanga no abete nero roba kabon okay matanga imuna abansaiga ka abantu bagotena mbali gotena gokwana abante bali gotena bakwana igoro y'abana bamaremu mbaro nabo totigete umuchi tukabera linda matanga itukeria matanga umugaka na abamine tebe gotinga obore mubone chingiti kiramenyo gose murana mweteli baga akanywa menyombe nke na ubagocha komenya abantu bakanga kero banga nali abapasta bashite bakamukwanira akaingiro n'abantu pasta bakamutebya nti yane mama omoke mubwate bakankwani kanisa ke SDA na tata neno mune igaingo mugayani bwe kanisa rane rumochambu yerese abalisi abo bachetano moyo bali chipi video nchiro video abantu mbabwate mama agatebwa kambwata omoke tata agatebwa mubwate ndugwe yane nera agatebwa mubwate bagatebwa yo gukunu mubura koyo wiragiriri apasta bagatebwa no balisi beka amaboka apasta bakamubeka bante bayichire bakumunta kubeka tukarua rende matanga akaera buya ali tata ntagateba konyo mumuro yo minto bwegarira nyomba no tata mubegete oyo bono tiga oyo bwate myaka 54 kore bintu bya natigeta byo spinga nyora ebyo nire nyombe yeta ugete chibito nchiyo isiko weta karonka katebanga mumuro oria aruwe nyombe ya muro mwaba manene asoye nyombe ende na bagachirite omwanchi oye abera asatindikete omugakoye abantu bagaka chinkobi mangana yaka mugakonga yabegeto iga nyomba nere lakini atindikira aiga no mwa aiga ne kwen no obe yes sali kende tugakora moyego mambi bogokia nyoro mugakoye gocha bakansa goteba aye karuga guswa guchiga kamata itata ntwale ko sangana matukabera totoragirira monye bangirete nswa tinta geti komanya eyampantoga bakaleta chimadress bakaleta ebirogo bakaleta chimesa bakalenga chisanji suguri ngaswa elingo tayebunza akuna mwache ya maragoba nanenga nilikorwali na kere ento kiane ngoleki nswa timbu atigitanda timbu atikende lakini ikabidi abantu bakamyoka bakange ebintu ngachakira obogima abana bera igo bono nchiko igitike ngandeme dinale mire bituma bya somoiri ngo chikole mase mata ali nyoro mugakoyo ko ngichara nesirasi ko ngitaboke bore mono bwo bogete paka alisto pake gali mate para botambo gete mate aya uko chaka ko ngitira mate bono ncheka na kura na tama ngwa kero mugambi simi mugambi onte chuli boti ngoli boti ngoenda nyamache kana ali boti na kura nyoro mugakori ria ngita kura nigamnyoka se omwati bogeti
akareta riruba nibire omwati bwatiri lakini mbwata maruba ayo ligotebanga ari gonturita ni bono nyenko bera above 7 days mbere ni maoni risk dirinje mambi mbogete ne riruba ngo chikora kichindu gechane ngaro riruba nari kerungo tebo yaya mugaka abwata saa 10 ya butuko mbori ngo mubwata ngateri kwari gete statement nyamaje abante raye yakora ki ya mubwata gwika chinsango na nyamaje togosuku gocha sedio dio kuburangiria marieta y'abana chibat certificate yo komute yaya umugaka serikali tibwate buri meko abana ndeba isega kwete chikondi yote abana isa kwete bakoreki baseheriwe ende bawo burimo mugako yo Friday yarengi Saturday tugakira saa 10 gakuru kanisa gakira umugambi esimi no umugambi agotera inju chorokereria abana bane kiro umuntu kwae kera ikansa agateba ngagwa ataitate gatatu yo gatatu agasinya ngo koraki ogwatero kegera mbabiri muri abantu bagatema mugaka nenja kubonie chikura akereto bakalike bisakara bakalinga nya yes togo twate gatatu nyeno tobeke kabere lakini mugaka gachite n'abantu bae na inche n'abantu bane natebeti umugambi agacha n'abantu babiri akaira yo mugocha nayo mugocha abantu abakengera goteba no kabateba no abantu bakatukaikaransa njenganda gocha mugaka uri kumusa mugaka manene sana moyari tata no mugambi bagaikaransa abamura bakagenda bangana abaminto bakomuru yo minto bakabana bane bagachigwata bakabagatabukia kero twakora rende agreement nimbwata nyumba nkorama ewiki yemo nyore nkorangiri musalia musali ngo chigoiko tore na my sister yo karasta ntebigu abantu bagaka bari mugako ibukira mambi ogurira abantu elibweli bachi kumutegerera ikinda bamusaye bamutebe nche no mubengende kwani ngasike mugako minako timaiti yani ndete ya okora ai gwa kondisi tiga paka mate amanya kurore na lia kondisi rinda ngambeli tuwika ekororo bagoteba no bara mugambi atairana totenie kineke weekend bate tukarangeli go Jumatatu Jumaine ngo ikoyarugura nyora abantu bale 58 abantu 15 chitinda ngire tio nenche nchiete munande ekogera tingonyara gwitakire nyoma tenga chontegerere kina nchiwe kwa abantu kabaro omugako yaikaransibo habori gunki nki omugaka emugaka erese bitari kuigwekana ninki amago chako omugaka oyo lenga acting okoroku magoma Catherine magoma amobori nga ninki omugaka aswa mukubuna no musubate kana ntorarora igoso ente getagani musubate otoriko nyoro gotara ento yakabira musubate otabwati bwa matebo n'abantu nki ayako goserete mugaka gaikaranso gatigate agamagoteba nche ento ntamutakireti elieta atabwatiri abwone Catherine agatena ateba nkoro Catherine magoma sitondi okindo no mugaka one subwa enya chenga nche bantu go identify ngani nyomire na abana bo musacho uyu yani elieta inki aminete bono bateba nga tubwatiri etabwoye statement nga kiminete bono yani ngelieta kangondi getenga Janet nyatichi mumanyi osinyatichi ombui onkoro ku Janet nyatichi nyakundi ekora sinalereretu nyakundi ningo ari yanko yana sina kinerete okay yani nga kibande kia ongeri gosomaria tari omugaka okay na akamataine no mwana uri ogokore form 4 achiurigeria saga sogeta nabwatiri tari abwoye omagwa akikisanga bana barero mbali gotwara marieta aya bwoye akamagotana totebie kende ngomo musubati oyo igwa bwata abanchi abange abantu bagachaka goseka banchinchiraki nk'abantu kabare patato nyomba bako muhinda indi ngasaba isiko bari bakonya goteba gakinyigorere abantu bagasoa goseka kaida ekera bachaka goseka okurororo oyo ndo kumubori Catherine umugaka kwaburwa masikani muno umugaka omanene noyo karenga kwarenge asera ini ya saba baba isiko batagetoa bokonje bayigorero agakira tairanirete bantu bagachaka goseka rinde tugaserigo kabakana cha bagakora umugaka tiko musubati ondabere gatukwera na teo musubati ondabere ntunturo chigosoria gosoria tugakura matuka make imanya konyora bone kesi gya koti ngo savi guri ruba tare 18 21 indi boti ya inge tare 11 mutinyo 11 last year umutinyo 2023 2022 bono kana savi guri 21 ngali ruba kala turi kira tare 11 mutinyo 11 ngali tare 18
tare 21 toke koti Mashtaka yake. onde trespassing iga tamanyiti omonto ng'a yarwete agacha bwoye tari gotena omoroya nakorete ki nakwete rirube ririkarieta nche ngatetiga ng'ende koti nang'orogeti nkaira mpaka omogambi ngateba genda koti otegerere nkaenda koti rieta rikarangerwa Kristo barati onse rifase Janet Nyatisi Nyakundi ngotenena tintebiri kende ngaikaransa lakini nkabatebia omonto okoti agantebia buya tobesa goteba nomaete egesongo nane na egeswaeri tomaete buya ekora judiciary ngochire gogosinya enchera obangeire nkama gotenena ngatebia omochachi tindi kuuga gesongo na geswaeri bagasaka goseka ngabatebia yaya oria antebia nkaro nkaira na agantebi kuja agantebi karatasi utandikiwa tarehe utakuja nkairana ngochi koba ngatiga ng'ende ndigereri ng'a ngikera aswa ase file yeye eblaint ne blaint nchikogenda ndebe ng'a abasikari ana abanyamache ne order bacha kuoya abo naragire getari nenga kumi ng'aki order rende nare ntege serious kiare nkoimoka bari bakong'imoki naende bakondigeria omonto okondikera bagatemurikera bari bakoti batemurikere stay of order nkorikerwa nkominyoka abanto baminto bakong'a chibesa chiri chiaganeire nkona ebituma bienge nyomba nkogenda nkobeka stay of order amaene pi egancherwa kegotegererwa okondisirie iga mara moja ochire nyamacha ase omwosiasi oretere omwosiasi na egari aria ng'ache gonseria nyuma omwosiasi ataracha abanto korwa mbaimogetie abanto barenge ang'e abagaka abanene barenge 22 bakaenda bakoba bakamotebia mosubati erigare bwoye igakaneire abana baito atindete baka omogaka ororo na mochio ibo nagoseriwa bana bakoreti ki mbaiyo banto mbaiyo oyo atigete otaranyuoma na bamotigete ekero mogocha gotagora aria tokorusia naintwe emechie eria yonsi bia abanto bakore ki bang'anye mochio oyio obe igo korwa bwa omogaka omosiasi kacha rende iga ogotira okomonchora na nsa okomoboria mse hawa ni akina nani encherere bakoharakisha omoteni gwachukua akaboria abana watoto papa yenu alisiko wapi ni hapa mse hapa ni wapi ni kwa kichana yangu ni wachukua mosiasi agaswa goseka bakumwikera mosiasi ogakachibi choka mtemse si umegawa shamba ni nini ulioko batem pipi yangu alikufa hapa na mimi nakaa hapa wakamboria mse ako hapa mnakaa na wase wawili okoro yu no mogoto nere na bakoraka no mogoto ulioko mtaini kichana yangu tari goteba nande uria kamuburi huku ni wapi naona hamna uhusiano kwenda huko mse uko na uhusiano mzuri hapa ulioko mtai hapo ni kwa wenyewe ule bwoye tugakora bagakora bagatirimbuka ngabaganyari bono komotei osiasi mimi ndio ulikuja kwangu ingawa hatuchaongea lakini nimeona umekuja kwangu wante kesi iko lini kama iko tarehe 8 otai mse kesi iko tarehe 8 taenda kuandika chenye nimeona na siwezi kufukuza bibi ya mtu na ambaye mse wake alikufa na mayatima wako na nyumba yenye wananiambia inanyesha nimeona watoto wanapangusa maji mvua imenyesha ama akorora ona tigaruri akamotiga akarine gari akagenda tugakora igo ngacha konyora bono koti ana bongo nyakogenda kire wiki na bongo sabi kuno nkabere na andikero kwira nimbora kwende ligwa sabi kwira ni amachibo oikweta somo ate vagati yako likere wakane service elie koti makobeka abankoriri igo nabekire paka yaishire goika bono ene besa nabwate yaerire igaikira bona agontebi ng'a nyomba ene ya nero agachete mu muroya agante ingonya turi kurwango gosambira ande nyomba osentagora amabati ane aya igaikira bona ngochikorema mugonda ari kando nabo nkuna imo mugako yo monyene ikarastari echari ngosimegete na matoka nje simegete echari ende ne mamo basimegete ndeka ngaki yabo okay nyora nkuna imigo gontebi aye okomenya bwana kirasima ama gontainga omotu na magoro ne bintu binde ngotoka bire nyangoso ne kende ebibinde bitabwati motu ne bimo binde na bigochi gotinde kuseino turi komenya bwana kirasima nkamwira ne liga omoibori aya no omoibori one nandi kandi bugani ngwanchete ekerora ng'omorembe nene omwana ori obwenyombe nke bwanchete natwara omorembe ari asare ekerora nge ko ng'omorembe ng'ana nene tagotwara omorembe nkamobori ne tata iratoka nayo okwete kero kende bwebori ng'omwana ogagoteseka muno ogontesa nebe buya bori mogakore moina agantebi ndiamuisanire kira kiri aro tata omonto nanticheti kogiraneri kende agakira kiri agatira mota oruka bwate gotira tukakore chabute lakini bona mang'ana aya ye koti
no ang'irire embero ogocha paka isika ekero achi aenda taresto mutinyosta rulingo koro yarenge ngachikorigie file nkanyora ebisire file etonya konyeri ngacha konyora ebekire chamber kani mochachi nkoenda arenge sindani kitui oyo chira omogani kwing'a kaninga bagosaini ebinto biri kero birororo bakora bamakobirani gochi ase chikwende chire chifile bono omusa akaenda akaegwe ekwerende echo akaegwe risaka reri na tamanya korisoma erigoteba ng'a kine eke nkebwate bwana boisaine ntigumenye na madai yando ntayogodai yonde gacha akanyora nde nyomba omwana oyo otebire ng'a esukuru ntware kogenda omwana oremire chinguru echio ikirare tato gitomo nando oyo muno origa tato mdama gosoaria aso yokogoro okoma nyomba ng'use koro nyomba ambori okomenya iga abone kirasimi andete bokansa nkamobori buyaiga omoibori nki nande gose nagosire nane ngairora tata nki nagosire omoibori one okara nabatebi igo tata aganchoka omosio iga akang'esoa ekebaga abwata omwana oyo nokoimoka na etindo ya echuma abwata mwake nkamotebi toaka sokoro yago torochi yabeire bobitama eri nagendete korangeria abana b'enyomba enke ekero naminyoka iga nkominyoka agachaka kominyokia eri orang'itire nsa kaminyokia okominyokia echuma takarangeria morebi tom nabate ekango naki twagambete ekango na omonto okwete ensa ntagete kororera ekango inche na egetondo ngokwanera bakaminyokia omwana oria akaru korwa are speed agasoaria matoka aria gati achikombwatera aria akanyora naikire kogenda omwana oyo one nabo are na etindo kamorora nere nkominyoka are korwa maega ebi na esukuru bire inche naikire maate amanya kobwatera omwana oria one momura tari korwa maate na tata are korwa rogoro babwate omwana oyo one moisio yamotebi ng'a oyio okoroka morebi ntagete nkobuna bune morebi ning'o oyo tata bwa enyomba enke nki mokorigia oboremo bwaito omwana oyo one akamotebi tindi boremo bwa abande yonde oboremo bwa tata ominto echirani ere moino aria omong'ina oria naminyokete oboremo bwa omoibori omwabo nori akaminyoka na omogaka oye kaba barora omwana oria aimokirie etindo abete omwana one iga naria riria aimoki na echinguru oria ogokura na inche ngokura riria akura tata agacha agaitenena ase orobago ime iga akamong'esa kira oria akagendera gokura okomorama omorogi oyo bono bachaka kuomana ekagera omwana oyo one takora ki taitwa buna ba omoibori tinkonyara kora nimosigete nimorora inche botambe nacha korwa amatuko aria maya ngomorora natama ekogera oyo na omoibori kande bwoye ate goika amo amasikani aye nkamanya kobwata bono ekero twachire ekero amatuko aywo aerire abere nimanye konyora ng'ende ntebi genda oriboti ngabeka eobi nkabeka nkanabwa omogami nkariboti bono inche kende nkio mbwate ndakora ekogera amang'ana abina tindweti family yabina nkire riria nakire mbori ng'aki nkira ki nakirera iga omogaka oyo ogendete gontianera ng'a tari gontiga nde moyo nkagenda ofisi ya donya goika ofisi ya donya nkaumera happiness nkonyora happiness nkorwa ororo nkomotebi happy naki ogonkonya akaenda bwa agantoma bwa county commission bwa county commissioner ngoika ororo bagontoma odisi odisi ngoika ororo disi okorigereria ebinto ebi ogonteima oche tarehe 12 akeng'onyora amarua bakombwate following day tarehe 12 onte ng'iche na abanto bane tatomereti mogaka Nairobi ntwarwete na abanto batari bake togoika ororo bari bakomoa amawaida bakomotureti bakomogambia bakamweresa oria agateba onye tagete gokonya omosubati oyo tagete tomokonye kogera mbwaye na ebinto ebi biarorekane mpaka DCI nabo barenge ki security ya kisini county na sub county nabo barenge bagateba egento mogokora abande moebage mwana morete amarua bare ekoti torore abande moebage mobeke caution naende konyora eterere nda Absa Bank bakorigereria oboremo bachi koimokeria eroni bari tokominyoka ogembo na omogambi na omotureti na abanto bande tokoia amarua bari atwarete amarua bari the following day nkoira bakorieka amarua bono toumerana twensi yainge tarehe 26 omogaka oria naba angete bari bagateba rinde kangire naende ntomaete nki togokora ki togokora bono nabo
nabonda na changamoto etari enke paka bono nkwebori ng'a ninyora ase ndatwara omorembe ekiagera inki maremu antigete naende nabondo aroro naende kero kende ning'ogosara akabwata obwate abana ba maremu bakaro bari batindegete maremu barache koberwa maremu lakini are kobori ng'a motare gwancha gaki abana bane isiko bari goetera ebina enyomba eria egotu omogaka atagete korosia amabati aye yaani timbwati omorembe nene ekero embura egotu bono iga nabo eranyarekane ng'ikaransa mpaka mambia gekogera egotu eye mbwate iga nechikoni na amabati abanto bankonya ngabeka ng'a tiga nabekera igo naeneria ebibuyu esauri enyomba eye ere enke ya amabati 25 lakini are kobori ng'a ninyore gose obokonyi nene abana aba maremu basome kero kende example eke baroche nabo bare willing gosoma na omochando oyo one nigo okoba kero kende ndigereri ng'a nesauri gose abaibori bana bataiyo ntari naye na momura ominto Enka abaibori moyo bare. seito mama akwete mbwate emiaka 2 Your mother aso iboire. matata agachagasira chitinkiine tinkana ntimaite banto bari seito Ika stay yo Isaac as stay yo tato mina karura agende ngase inogochi. Ngayokinerete. nkinerete bwe sister bwe chianti nonkinerete nande nonkinerete anga ane nkanywa mwanga Okay, bagusiba mino pare bagotegerera tari abange. Na endege kunyarekana ntorigie etimati gusaba gaka ubare ngoro babiri batatu igamba roro turakwane na barabo. Okugani kwa nkuru kucha saba gusiba mino. nsokogani kwane gaki okonene nkoringa na nyeteira amang'ana atari amake ase emiaka 3 kero kende namaete ng'a nkung'ang'ana narenge kibiashara karanga nimbe ko ngabeka abana bache bori ng'a bache gwekonya lakini yaikire bono naremerwa sauri yebina sauri ogotena nche buyeka na abana abane tabwati bokonyi bonde ngosaba ng'a otari gwancha bambwata okoboka abana bakore skuru Egento ngere tokurukanga korigia machibu. Okomenya kwao buya. Gochimutu ningi keganire. Korengana no korra kwao. korora kwana indwanirwa ase eyaki abana bana oboremo na abana bane basome bankonye How much wakane school fees? school fees riamba sengwa kana 42,000 Omwaka. 535 wari medio bado na rimu bado Na school yende. school ende na change ti omwana ewa kana 12,500 na 500 nchiro bagotaka yon 13 aso omwaka inaire to omwana day school Maxi yali nganya orte class 8. class 8 oyo leriamba form 3 ga wata 322 oyo soete moina form 2 ga wata 330 Okay, ndo chabana baru wata na bangai. I got the problem what get have solved now. Ne school fees. school fees na mwambu atisi nyore yaki buri mu burende na bange taito na bange taito ni soka nyore ondo ko pato ko bokonkore biashara imaite ngenkeye asa abana bane se buri mu bwaise mbiya buri How much do you need gukora biashara? Biashara bya ngenchuke. abere ngone none nyigore none ase kisani kisuguri into munebyo Wakire rough budget chibesere ngekanete. abe utaka 200,000. Okay. Boncho morigeri obosongo vibes network. Kaka nchena na kwege na side yamo. Yani ngiche buongerese ngende. Unless rorio omonto orio kwaneta se story muri gyambure. Mugako yo kwanira boeni nsa muina. Inki tutachi eroro tuigunere ngana kiabwate. Tagete togende baka mwaye. Mugako ita to mwabo muswati yo nwara. Muina abugo yo no orokigu ataka tuende. Nere turategerera kurwa sare ngaki omugaka nobo maene ngwa tagete mukamumura onye ngwa mutagete ninki mukubuna Chistori bune jiko gonjo kana nibakwate ko mutu Mwancho murigereria finally toikire asomugaka
nchonje gukondangeri buo ebange kiagera njitingo chankore kodi ya bweka ngende unajipanga so we here egento tokoriga nobo wene musubati uri allegation sinchira kubekero mugakoyo allegation entangani igagotebanga tato mwabo gategete kurara nere after mugakoyo asirire allegation number 2 mugakoyo igategete kumuseria kurwa soboremu buo mugakoye bono obo ene tegete kunyora kurwa so mugakoyo number 1 obo ene amangana yagotebana barigo number 2 omugakoyo atwerese history yo musubati oyo kurukunga Janet nga kiacheta so muchiyo kiagera omugaka no aringi na kiacheta naende nga kiembwa yae yabeire aso mucho mugaka mbiyore mbuya mono nikikuru kwa marieta ngoro Christopher Ration serio musubati naro kuruku Janet Nyakundi wayere moina ase tuwarure musubati oyo no mumanyete najeta nakiacheta umongi nono morente tenga umumuro one ta bwatu muswati utari konyora mwana akamurenta gaiga mwaka 2009 akabera gaiga ugoika mwaka 2012 akanganya agatama kakunganya kwenye naru ichembe uchisobo ugoika mwaka 2018 akanganya agatama na manyasachia ugoika mwaka 2018 akangira nilichombe kandangiria akangera chomba asakuru kugetumo karenta abantu bamwabo bakandetera chombe na inje nkagenda n'abantu bane batatu na inje tukababane tukandeta chombe kiri kinarwite chombe ibere nanda akaga chionsi ngatiga ngabono rende uchire bono egoika mwaka 2022 kitariki 15 mutinyo kianda omongino nagasira akamanya kugochaiga akambekere segi yo gukumia akariyo musabu chigo akambwata akangira police station akambeka okurumambia bwatete kinsa ikomi kya butuko renta bayuti bakambwata usena bayuti sen community policing akangira paka nyamache kambeka kurumambia saa 10 paka saa 12 akamenya kumbwatuka ogokora matuka 3 agacha gwato bolimu musabu chigwe agacha n'abantu baje agacha gwato bolimu akandu sinyomba kangira so bolimu agato bolimu n'echingu na inje kwanya na arwarire na atwari blockage ono nkarura kana arwarire tikende ngelingo cha gukora na ndo barangite akarwarura agato bolimu akarenta chikatasi arigete agantebeke seiga nkabeke kya nkarware ndo bono mbona barangake nkabeke sei nche nkarwa nkaira na gocha ngachanga timoka ngacha kurigia chibesa nchiene nyagitari kana nyo chibesa nkagenda nyagitari kurukurene meke nkagwendi kwe blockage na bwaza na mangana andi na wata marwe irande nkagwendi bono ngachanga timoka kana timoka ngamya kuire kina koti ikine kina okere koti bakabona iga nabo togende tukugambirana nabo ngende tukugambanere irinde ndorenga oiranire sarenge kiagera nabwate bwoye gabwate kibande cy'umusacho oyo kuruku Nyakundi ikobono nkanyora ngare n'umuntu bw'umuntu urenge igotari muntu kaire ndi chombe nande gagocha kobana nande ira nego chabu ngato yiwe chire bwoye niritinge iko eri umongino wako mureta nka igarwete bwo mugakoye usigarwete soba gachicha igarwete bwo mugakoye sarenge bwoye na agweta kamanya gucha iga na agwete iga straight paka iga tagwete sobo ya mugakoye ye bwoye nkajibu no kuigwa yani sobo no manyete oya sata mete manyete buyara kini onko nga ngochi bugetutu tinya manyete buyanda atebe nga ngazigete lakini onko nga ngochi bugetutu yagocha abana barenga chitana barabo gajete abana batatu enyaruke nene ne kari bona se kari nabamura babiri
eri naenda agenda muna agenda naenda akamenya gocha no mwana unde naenda omoke muna achiete yo Eri omogaka asirira gosoka. Riasiria achire bono riachire riachire Mumuro nabwate murugi. Nabwate omurugi otari konyora bana nera achiete nere mugonga ekera atamo kuruga iga ng'a abetereru ng'a mutware agatama no murugi oyo otari konyora bana akaenda mugonga na achiete gokwera Ing'ori komobetereri. Gotana ayo gwenta koba isoko matenga mumura. Muswati otari konyora bana ndetero omonto obwata abana. Ng'ori ori komobetereri. Omong'ina narentete omong'ina gachete karenta omuswati oyo taiko oyo na bana oyo nere bona nere omomuro yabwete ng'aki bono okondetera omonto na abana ekabira eye ng'a inkoire omonto ekabira eye ekagera akemincha akagenda abo Igo omong'ina oo nere ochiete akarigia omusubati oyo kabwata abana akamoreta ing'oyo momuro anyomete bwangire koibora. omong'ina one tachieti komoria omusubati oyo narenge nenchera getare kona korigia ng'ang'a yako akwaga bono omusubati omwabo naraiga nare konya korigia iga kona korigia iga akebereria omong'ina akabonga ende tigache Ekerengereria kaingi akogete no mwaka bomo. Yaja inche nkiangogeti nkiangogeti pie kiagera konyo omong'ina oyo one gotebia kene omong'ina oyo one iga ari kona goseria abasubati bomosumoro oyo ari korenta akona goseri nkomobori ng'a bono oyo nere nkiakora rende okomoseri nonya nebina nkogamba twarenge iga iga nka omochi togokania omong'ina ng'a ntoramanya eyo goeta okomoseri omong'ina omoseri bono inche nkacha nkeuga ng'aki bono nkieke ndachenda gotarera omong'ina tatageti gosembwa yatatageti bono ng'aki ndachenda gotarera ng'a tigare bono nyore entiro oyo igoro yaye inche lakini tiramotagete aya Chiombe ngwachiete gochioyi echi bakoenana yani ngwachikobeta aye. inche yati nchikobete na abana omong'ina arangereti abamurara aba naenda aba bachiguchioya nano bachirete Risakara ndira kwang'orokia. Na area. Eneri rubari kwera ni Chiombe. ene rubari kwera ni Chiombe. Tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2018. Oyo kwa bunga ningo. Bunga ne rais. Moyale. Paulo abunga. Yaya nakwete. Ekara Chiombe chikwera ni lakini moyale nge. Ekera Chiombe chikwera nigwa nabwo ndangeretie eri narwarete bakandangeri ng'atara aku gakantega bwo Chiombe chiao namba yesi mino era nike bande Mishael Obunga abo nabamu abo bono kurunka abo Addison Rosana Gideon Mogoi Matthew Siogari abo naba Christopher Arati ninjo yo manyana na Christopher Arati Moses Omare oyo nere na ile to mutugete kuruga iga nere urengo mutugete nere atumirite nga nchikwe Chiombe chiane mutureti omoyari naro na nere uri moinari okay Henry Momanyi Nyabuto oyo no mwana okuruga iganka Henry Nyabuto nere no mwana okuruga iganka aravu na Steven Mogoji obuna ababo Agreement returning cows from Paul Obunga to Christopher Ombui. In color, the one is white, another one is brown without horns. Bono omwaka nkigeko gerota tageti omusubati ikiagera era agotebanga tomotageti omukungu bwo muntu oiraniri Chiombe tanya koba naende ng'airane gochiabwo bono ng'akiagoche neritinga rio omonto na ng'anya igakong'anya rioka tobwati ande zora chikwaga ng'aiki ora chikubwati gochi ng'aiga igakogenda bwoye ng'aki bono arache ng'aki arabera omokungu bwa omonto omokungu onyo omonto omogorete nayo omenye komoira ng'ate neritinga bono ria abande ayo obwate bosa igakera rikong'anya rikong'anya rigotiga igo nakio twarete obwoba komoamaria momurugu bono ng'aki ndamoere egiagera Chiombe nchiere netoboiri bokaera Chiombe nchiere toboiri bokaera bono ng'aki ndamo bekerende igagoteba ng'a ngwachiete okabete enyimbo isiko okamotaka oneke gusikia goteba inche munanga niga emiaka mbwate bono 90 ninkora ebinto ebio naende nche n'omukristo bori omukristo chibuku echi chiremesa iga ebi nebinto ndakora nche
emyaka 90 inguru kimbwata ngaki kibono ngento kigaki asenje amariga ndaitere buri tinkumanya ngai timanye tinge kingento ki okuramoko bigotabwana ti asende naende nanya kwa munyakanje ekenyuru gyonse nabo kemanyete munyakanje nana kei kaki inche buri emyaka 90 aina magana kubeka ya kubeka munakari kubeka ya munakari kubeka nonya ninche kana nanya guno na bana ase bakarekera baigwa kubaitira mariga bori agoite kangacheze bono bona yuko ni kwanguruki ebinto mbirando che binene ga bie chai ebine byaki ebinto bibie chai ekereri hariga na chieta akabwata no mungaini yari agachaka na chinamba enamba yecha ese tundu bari tokoroka ria marebi akana chinamba akamenya gukoro bungaini bwaye munakorete akabike ruchikiro n'abakarani ekerabike ruchikiro n'abakarani akamenya kwenda gasabe roni kurwe esako tokoroka green feather agasaba chibesa kaegweri busabina 7 akamenya gosoka riairega na riasogete munaire kereke na riasogete Nariachete Nairobi. Nariachete sachete bono ngacha kunga Nairobi yakari. Igo bana bachete na barabwa baketo bamanyiti. Umwana ne naje kamaruye riachete na naje kamaru mwana achire rero umumuraiga. Mpai burite mwana onde bwense na mumuro. Ya bana gachitira bwo abana batatu. Nyaruke nene nabamura babiri. Nanda akamenya ko kagenda nande ukire n'uyo onde nande. Uyo kada bona nande umumura. Bona yuko ni kwa nkuru kibuno mwaka. Death certificate yene yange. Death certificate ine yo mumurone. Umusubati uyo urusetie ekwende nari kirabo. Musuba oyo monginondo oyo ana ri mamanyo mbui. Ine teria mumuro taribo. No, rikirega, kwende yo. Rikirega ikabono oyo rusete kwende yo bono chete kurusia, nero chete kurusie kwende ye. Oyo Jacqueline oningo. Jacqueline nero oyo tari konyora bana. Oyo nero tari konyora bana. To which district? No bisi yange kumurikire. Civil registrar. This is to inform that in accordance persons, the identity card of the deceased person whose birth has been surrendered to the principal registrar of persons, name of the deceased, place of death, death number, identity card issued Jacqueline Bwali Olina. Muswati oyo bomo muro ntamanyore. Oyo tariko nyora bana. Na moko manyora. Nkora kwa na mwana no bwate namba ya simu yae. Ngokwana tunenere. Okay. Igo no ari mugunga. Nari mugunga. Igo turamuri na hanche bolia tukonere. Timanye tiaro. Timanye tukesena hanche. Finally, kwa ni kwangu rukuno mugaka mumuchi. Inje timutagetia. Okay. No mukungu obande. Tigagenda buoye. Okay. Tigagenda buoye antigane. Na bwate buoye. Tigagenda aroro. Yamono, mwancho morigereria astwa ikere no abo, lakini nkurigito relevant stakeholders story nentambe. Ndoteme kurigia umongino yo oitwaro kanere Jacqueline kotora monyore nero likira yaja Jacqueline nyatichi nyakundi oyino o Janet nyakundi Janet nyatichi nyakundi okay wow nkurigitoro yo egento ikwenera nategete gosomera ga nkumurigitore Jacqueline kaiba ko magikuru kwa marieta amagite kubeka ngurigitore Jacqueline Nyabwari Olina yes kumurigitore nera tuerese ngambo ene kiama giteguru ye story gikubetereri mono ntori ya so musubati oyanyu ametwe togende tubabori ngaki mumanyito musubati oyo gikubetereri mono abagaka abaira ne tichombe abara se list ya chinamba cyabo nkiraiga nabatogotema kubarigi one by one
bateme kuratotebia omogano ng'a kiore korwa butonyora oboene nya nomogaka oyo gosariria erieta ense emanye ng'a nabere igo onye nomogaka oyo gosariria omosubati oyo erieta ense emanye bo bia mono achomorigereria egasi yane kaka nokorigia ekena ase kere inche ntageti koigamera onde ekera twakwane na kera omonto okwanwa ase story korwa basi inomweka amashabiki nabo mokorora oboene ase bore ikiagera inche tindi mosikari okona jakina gose omojaji ekina abanachi ninwe ninde nabagaka babere aiga oyomo igare muraibu ekenyoro bari mokoroka abatureti oyonde igare a family member aguchaka na marieta atwerese ng'a story ya Janet naye manyete na ningi bakubona na ise akyogoruko inje ngoruko isa ya roli yes abatata balingi batatu chinyomba chirenya lakini enyomba ya tata ngoruko ya roli nero momuro monene morebia mobwatia korwa mbi nero mokote osomo chioyo bo mogako mbi abasubati bachiro abange bakogenda tari cyane asomo muroyo esomo muroyo narochete olengoro kuchaki agasokiwa akarasokiwa sababu ningi ntokumanya omogako yago chioteba nomobe omosoki nandorete oyonde chaki chaki nachiete omotangani kabisa ankoro kwesta akamosoki chaki agacha akamosoki igo nabange igo omonto osereti chaki nomogaka okay igo nabange bachire nkole samari igo Janet nachete omogaka oyo akamwancha sana igo nero bwatete chiombe akarangiria omura akabakobera paka ase akoruka getare atang'aine chikanda sobo Janet igachega ikeka Janet irana libere likaba likeno mate likoba agacha akagenda nande keragenda omogaka yagacha akoraki nande akamoreta igo omogaka oyo monyene ahakanirete Janet chombe nairete chiombe enchia chieto okay naro chikobete nande agacha akoraki nande akamorangeria libere likaba Janet agacha akagenda ekeragenda igacha igaika ekero omong'ina arwara bakarangeria Janet omong'ina yagachi bono makomoke agachi agakwa ntoche tugakanasa muna family member tukagamba rende obobe bwarenge ororo bukaera bono ekero ngaki omong'ina agotugutua nkoruka abigali mora agotugutuga iga nyaigete omopasta nare ngoro nkoruka marita noyo noyo nkoruka okemo nabarisia ekagwaita rende STM negokora egacha igaika rende bagateneniwa ekero bateneniwa okemo agasaba ritang'ani agakora abarisi bakarangeriwa bagasaraundi omochi ekagwaita paka naintu abachukuru bono bonseri bono omochi bwonseri bono bamura bamwaba Janet tugateni tugasarandi Janet ninde togita omochi ekero twamusaraundi bagasaba ekero basaba bagakora akeiga omogaka yasoka riberera ekina ekio gekarwa gegakoreki gekagenda ekambiari ekero kiagambwa agacha aganchirana ekero anchirana abanto bagacha bagakarasa iga akorokia abanto bono oborimo bwangwatu oborimo bogatu enyomba enene nenke bokairo rukabira nani bwate twaburitang'ani nane inche yansinyire omogaka oyo egento akobori Janet yansinyire baka bono kiagera amang'ana aye naerete nobomaene ng'a omogaka oyo ngocha arobeta chinyimbo isika ebinto nebinge omogaka oyo akorire ebinge agokora paka none omong'ina oyi abigari mora namoite twagoita okobe sana abanto bagaiterera igo naregete enyomba ekorukare tanyancheti buya nanyeregete okorera ebirengeri biaye atagete esire ari oborimo bwoyo kiara nabwate epurani gete yo oborimo gochaga igo muna nkomorora torochirende ebinto mbire ntanya gokwana nebinge agokora nanchete kwimukira n'emioro none omwana oye nare abwate achakire gotureni okorama abantu muna bono togokwana Janet iga agokonyora nchera bosa gokoruka muna egesaganeti abananchi bono nde agokorama omwana oyo asere komotureni ore iga naki eki nateba ng'aki ebinto nebinge omogaka oyo abwate inche nkori kwesiga egento nakwana muna bachire abange abasubati abachire abange igo ngoteba iga ekero abwate takoba rende iga gaki komorembe oche omochi oyo
kiagera no okorekanithio omochibu onse ribono tari butabwati bumaene muna bono tatamoke igakogenda omochigete orarera ase ekero otari nere bono nabakorare bakosaririe omochi korogoro mpaka mate omochi oyo muna baramura batatu tari gotenena mosimamo igakoreki agayane muna omogaka otigarete bono nero otigarete ase enyomba ya okenyuri lakini bono akweberereka gogochi komotebia igagokorarera agokorarera igo amang'ana na amange abwate totanya gokwana iga iganya gokora na amange igo omonyugete lakini kuna maneno mengi anakwana nayo oroche egento ekenene iga onye okoimokia emioro oimoki chibagwacho ing'o ngwenete gochigosoa onye okoimoki ete nere ngwenete goteba ng'aki inaimokereti bwa omoro ing'o bono gochigosoa esare bia mono tiga nkwane na omogaka bwa ekenyoro suka gochega mwaka gusuka kurumate kobera kurumata gusuka iga mbere gati iko gochaka na marieta ntebi ng'aki okorokwa nche marieta Moses Omemba erinde mocheche oyo bwomare ekenyoro eke kiari onse rigo nde village elder mochando kiora ase ekenyoro eke kiao ekenyoro eke kianene ekenyoro ekiya yabana naende muna turi nyomba inye nanya konyora mochando onde oro tari mochando gore ase enyomba eye enkogoti ya sokoro ya Christopher Arati onserio yes Christopher Arati onserio gabwate chinyomba ibere omong'ina omonene akorokwa Abigail mura ombui negwante bikorokeriete Moses Omemba ose mocheche nikinemo lakini rire kebande Moses Omemba nyabaye omare Omemba ose omare rika omare 0728648030 ne namba yao okay one problem ira somugaka oyo tatamoke amaene omomuro oye naro bw'inyomba enene osirete rikorokwa eneri momanyumbwi eneri momanyumbwi oranyomire konya abasubati lakini bakobaseria lakini egaika mwaka 2004 bakareta omusubati korokwa Janet Nyatichi Nyakundi ore omorugi o gatatu ekero aicha Janet achete na mwana igachete akanyora abana batatu iga bona abana abwate mbane batatu aba ekero omusubati oyo achete 204 omogaka oyo narenge na omwarimu orenge abana aba nabanyorereta igaika 208 omogaka oyo akatwa abana nyoreta mbarenga batatu Janet abana nyoreta mbarenga batatu aba banene okay ekiaro omwana ara omoke lakini era tingoteba tamonyorete koruga ati kiaro gatubika egintu kiria mwana kabira gwate miaka irenga mwana kabire tinga erabe timarisene benane yo kabire mwana kabire 20 years okay bona kerare tua egoika 208 omogaka oyo agatwa Chiombe nje nkobe tugisobo Janet tora abandu batano okay tukagenda tukararo tukaira na mambi aya tubimenyete buya mwaka ki Janet yajeta 204 Chiombe mukaira 208 okay egoika 2010 eneri mumanyi agakwa ekerakwa Janet agasugulikia amatanga y'omusacha oye omwana okorokwa omomuro omonene okorokwa Meshak nero omogaka oria aretete akamobeki akamobwatia obokomba agageka magoto kabeka eneri nsa igamuna tutinina bakaruta omogaka oya omong'ina oya akaruta amaraba abana baye bakamututa amaraba omustori yekaera Janet nanywomera ande before ataraja ya okay bono egaika ekero oyaenigwa bakasa bitinambiri byachagete bikebi bya kifamily Janet yakarasoka rende bono gatigara buyeka agikorarigeria abana baya igachita akari nyaruka achita akari nyaruka akanyora omwana abana abwa batatu bono ekamenya gwikekero kwindi yaba Janet yagasoka gana Nairobi ekeragena na abana omong'ina oria agacha bono agansa gontenga ainayo mu village eta ng'aki abana bane baragende ne Chiombe ndwete bono mumanyi onde egesa kiane gegusira iga orojo momuro oyo moke tabwati musubati nandi tanya koreta musubati ikaba bono communication igachaka
anti musiko mwa Janet nara uri gari bakaanza gukwana akamuretera bagakwana Janet akaboko muretera abana bari gusoma ci academy ucha chiku bakara Ngo mugaka na rite chombe before atarakwa na ruete chombe kero chiruete chirueire musacho uri moyo yani umugaka urie korera yani konyatara ato mwabo Janet konyatarakwa iko na chiriete chombe cia yakamanya gusira na riete chombe akamanya gusira kinege tegati ekero mugaka uyu abanga na ruara aigwete ngurute yo nyombe nya bwate mwana mumura omugaka uria akarangeria aba akabatebinga chombe nchira ababande mubwata abagaka omwana utu ari uchi gucandike kyara abache kura abana atigiru nabwo tawe uchi kunyara kubasomia iko chombe chitimbu ati omuntu ngotigera ntagete gochia chanedi ati wasomeria abana bae kyara libage yamate gochi kuri chombe chiaye chombe tintu arangire tu inchino yo mono nane na chiete no mugaka uyu naba muragete tukagenda chombe chikaretwa tukarige tumo tukagenda tukuichombe chibere kare twachikia omongino ria gateba yaya chombe jino le chwacha bana bande bari mutari ngaigo cha mutari go chande akaeli akabwata tuka mugaka lakini ke usichombe ngora chiro mwaka ke kusiboro nge chombe ngora na chire cha ruru chomo njiri koira ntati ko mumure era takenga turo chimra bana mbwate ntwara abana bane nyaruka nanyori na chandikete na ngengomberi namongo mtinge ngombe ira abana baya bachikuru bana bachikuriria bachikuru bana ikere ngoira ngo nyarikanire nkyo tare ko mateberia atarachirwo matenga yachate yoko nga chombe bari mbakanite bari none kero ba korite kwene ba tenga nore chombe chithoko batari moira nga twabairaniria ya bara mba tukaniti no bari twaringa na bacha aya bono kero yaika tukakura igo ekera matanga abeta elibono mongina ngina byaro yakure abari mbachete bonse family kurwaria sobo muise kuyo mbachete na kurubangina rume pakateba ntu ngombe ntu atu chombe ntuno ndita yugo gutai ngombe ga kyara chombe mwatoete anya tata omwabo wetu omwane kyamwete ntu ekinto usikaniti nande ntu cha gutai ngombe kyara chombe kyakorete mwaruete chombe pakakura gweserega korwa bone shida ne eria kobanga ekero nando muhako yako ikamagega agonchoke kyageraga ekero omugaka uyu omongino yasirite mumure bwenyombe eria igachitaga tura muyo bono tukaboringa ngiuria guturira omumure uria ngiatari kwagachira mwaya gocha gutura ekereria matanga abete omogomo no bete nga omwana uyo araira na aga nyumba yayo omumure yarua akarusigwo mugaka uri na nerote bete nga mwaka omwana uyu bono tigaso nyumba mwaye arinda abana baye ngitimbu atimangana abapasa mbarenga aba kwene mbarenga abarisia nechi family chinyinge chiarenga pakegirivu nkero mbwate nkeyoro kina weke kirete twa wasi mune musangire ka no kwate nechi nkwana akwanite bono rinde tukakura igo bono juice nane ko ngakinga chaneti ngonyori rirube kurwe koti esamoni nga igare bo mugaka ombu trespass bono tukubura trespass itinga yekurwe bono ntwegete kare samoni yarueta aringa chaneti era basaidi baye sekineke nera ira basaidi baye ntuntu arigete obusaidi bwaito munenjero yo mobo narigete obusaidi guchie koti na bande mbaro barigete tugasaba omwati bagatibu mugaka kero kenda yinkiro che bakubuna omwana nice especially omwana omunyaruka omwana omugaka uria enyombeye igata getobure maoni asomerie nyomberia okay ikinekemo no omongina abwate nchaende kaonero kumuswitch ekiara bako omwana keroroche omwana bwenyomberia ngakiara iche acha gutisia muka muru mwa bwenyombe nga etogo Kenya gakagake ichiko kiri goteba ekiara gento ne opie into begete kanga omwana yeto mubwate bono igagabisire mwana itaiya igonga ntore tayare kenyureke ntore tayare ngaki chane titari gochiande no mukungu bwe kenyureke ekiara ntu achite pakoburi mu butoka bwata oje ari gutira ari ne urubago rurure urubago ruri na tutirete uri no buri mu bwajane two cyakire ari bukaera oburi mu uri gukimuino no mu muri okabire enyombe ne bwata mu rababire ari me kabire ari gukimuino ne nyombe nke iko buri mu bwatire bakamate no umwana nara umucho koroye nyina asireta agatinde kwa utachete boye nere to akaye gukinyekira ini sana mata ariaga nera nya gotora asomerie bimwana mbiri bya urukari in case atanyore tiande nere no mumure party yo mumuro gocha gwaterwo buri mubo baba bantu barenga batatu
Bia mono mwaka. Nimeshukuru. Asante. Barikiwa. Machomuriria ribori ndiranta gitembori Janet erbwe komo nyene ekwanire kuri omuntu wae. Janet nkwanywa mirando taraja. Njitinywa miriande. Namenyete mwamusubate uyu muntu gitarero burari. Okay. No mwari mwandu ucio. Ngacha mune nyaruka. Kanyoro abana batatu. Kero mare mwasira. Na twara omuntu isiko. Ore kondinda. Umuntu tori mune girlfriend boyfriend imbure ko siro omuntu akoreki oira nebwo ngende gucha ekogara no muntu twamete kwa town. Igonga muntu instanyo amete nyino konywa ngo ni cyamba akoreteki angakanirete. Ebo. Iga abana batangani gutatige abana batangani bonsi pi barabuno bayibolera umucyo. No bayibolera. Nande chikadi no mbwate. Kachikadi. Pakomuga kori umwana ogatato nero ruseti maremu umwana okerondo banyarito umwana aganyaruka. Oyo kabere nkamanyorera pomwani nachite gokwani sister yane. Haya maremu nero ndustinya gitari arwete ngakiyere busaba. Haya oyo gatatu ikonyorete ram no ndwetega kaenda ram. Mwiboli oli ona tata akaonie ng'ombe yarenga imwamu agachanya gitari akandu cio ram. Abana bonse mbwatire mwaka. Bon. Chibasa tebete no mbwate. Okay, thank you. Na manataka bwe kwanire kuri umunuo. Aje bwe komo nyene. Bia thank you so much. Asante. Machomuriria abuna nachika kogotebia egintu gitubigita igantu no kurigyo bomaene. Ekera tware go interview omuturete bwe Kenyoro na kwa na igoro y'omusubati uri kuri ku Jacqueline korengana no muturete bwe Kenyoro bunateba omugako uri nero omosereti kuruka. Nyasaye bwanchire twanyora omusubati yo kuri ku Jacqueline igotore chinsemo cha mugonga. Twamomeire tutagete ko manyanga ki no bomaene no mugako omosereti kuruka. Gose ningi kigenderete ato ene history ya family Jackie Mbiore Biande no kyogendere Biande twagenda buwo goro hindi mbuwo twajikora wati manganande twanyora rende muiburi omino ucio ri wano muiburi rende twere manganaye kera tweresa twagenda se tato omino nairo twere sense amo yae twanyora abantu bakibekenyoro batwere sense amo yabo pange story yao no mugako Nchengoro ku Jacqueline Nyabwali Orina Sito bachoge chache Nyansakia Tendele Ward Watch Tendele Ward na nyometu kuchi gionseri kinyoge kuru kuinani no musajo kuruko ene ndi mama nyombwe omwaka 2000 tukabata menya tebuya 2000 mpaka 2008 matukayo nsinga bero rotomyete lakini my mother-in-law mtu alenge kogenda ninere buja ta nganchite no na alenga ororo rena matuka na bere tons piororo ti sikufanikiwa konyoro umwana 2008 ebitina bikaba my mother-in-law akaletera umugakone umuswati Krale tumuswati akamubeka mwaye amubeka mwaye agateborete iru mumuroyo umuswati inche mwaye nyombe iri ku rumwenye we are in the same compound Bone kerale tumuswati oyo ne roro sidie meroberi naba murabe Kenyora ubale jikazini cyo musachone ekerale tumuswati oyo akamenya mumongino oyo ekeramenya baenda bakora imekutano baligetie nchira bandu ciororo bale tumuswati oyo so mugakone by that time alenge gosomi lakini ali gosomia ziki barua ekero bakore tumuswati oyo yali ngomutinyo 11 that time matemo alinge gokora umutinyo 11 oje December na inchinga kingo kona alinge kibarua yo gosomi ya academy no mwalimu ndi by profession Bono tuafungire school yani tuafungire school tu break for exam time Bono nchenkirete kinde nyumba igachiza chamara kwa balimo konyoro muswati yo gochapa kororo chapa kororo ogotebanga nero muswati bwo mugakone nkamuboli style kiyo mugakona agacha kamuboli nakyo yagatabagata nche muswati tingurete ki timo manyeti akaira na akagenda ekanya kogenderera boigo itukeli mamura bakaungana muswati bakamaseti agacha mpaka nyumba kirasha mpaka nyumba agaikaransororo akuru mwa mamumi no mwino oche nyumba mwa bona asale bono mugakone ngunywa linga maru bono mugakone mna lingunywa maru akoenda oche chinsa cha marokoba muswati yagacha gaswa nyumba ni chinguru inyumba yale bono iga yire mwane agaswa nyumba agaikaransa ekarekaransa ororo agatebana naki nonko beraga iga uyu numuntu onyoreti umwana nonko beraga muna barubire tirende muna bamatebeti ekero yacha akanyakwirana ni komo
ocho kwa matenga soka kuri nyumba ga kama soka kuri nyumba ko mukunguri akakura ekera kura bantu bakaja bakasara undi nyumba bakasara undi nyumba bakaza kuwata bakateba igora gaiga uri akabudi ninkigenderete aba murabo oyo magachuri ngo mwaka getero osiro kuri kubagaka ensemo ige ubuli mubule ensemo iga bagaka bumale agachaka bateri nitukiri bamuraba mogokora tigango yasoke toigo ekera yasoka kuri nyumba tokasoka twensi bakabuli gunki kamagenda dokora swadi yakabatenga yaya ngenacha ngabansangiri balenge ko ngitanchenga batebi gaki binde bya kwana nebyo bulimo mangana yakano swadi yakana mumu ngina akabera ororo nchinga tikara kinda bona munandi kalite kimbere teke bakamenya korosi enchama mungino oyo tale ngukwana na my father in law nabatu muswati onde nere baitonete no mugako ya matukama bona akariye nchira yo kanda arora sutali ukuruga bundu orole kro muswati yo bera ororo no kubwata na inform my father in law asamangana yo bakariye nchira bakari approach my father in law ekero bono litukuri kelimo nkirete mambi ne nyumba kanyora abantu bagocha bange abanga bamurabo mucheza rounding bonsi pike nyore kimwa monselio kanyora abantu bagosoka toli na ruwalite nalinge nyumba bakona gelenga soka ngo gocha etina ko nyumba gakono sokire mambiga ochira nalo chire ko nyumba nyumba geteme chigetere ko chimoye na keiga ban ekana na soka abanya ko bato bagantebe etutagete bono orugaiga nkababoli inkinakora ana batwateba no bali no mutuleti yo roro no aringi bono mugakone ndali ngo ngabatebirende mukurangiri mugakone antebirende nyene ro gonse lusini mogonse ngintu twateba oyinto rikotegerera nkinakora ngabona twa letru muswati nero kobera nyuma mayegaiga mbarutire chombe cyane nibete ko rusiko bakaira bagakanira umuswati uyo ngegerere ndarorekane rere umuswati bumusacho uyo iho chombe iki kiete sobo Janet ne cyane cyane basi burite ko rusike Sunday naje tumugonga konya batarazeli bagasibora chombe icho bakaira bakamwakanira my father ndo nabwate chombe my mother ndo nabwate chombe bakini bagasibora iki cyane bandi badenye babate biragara nekero barayire chombe cyane oyinere erabiti bidisho kwa oyinero musubati wo musacho yarari boni ngikingi yange cheti ekimu nabasibora chombe baga my father mbachi torro na mumro minto bakaboli mugakoyo mwarusi chombe cyo mwana onde mwakaniro oyo mwarusi chombe cyo mwana onde mwakaniro mugakoyo mwakode bobe mwana yakana bakosoma gana tokakwana na mangana yagasinya onekera asinya nchibono ngatika bono nkabamenya dega bukimba the stress bono muna bachitilirende bagucha bakaniri bagucha konsoki ebapugete mbakegali batageterende njensoke umumro batigale bono bakaswa bakandusirie binto chianga chiane bakarusi chisani bakarusi plastiki bakambekera bakasoki mna bakasoki bakulika guchikulika baranga rolegale nero rukonyire musacho no chirekera chira akavule kingi magora indo ngeyo kwana bakabeka nene bakoreka babeka bakansoki nchigo bagenda kwanyote bi driver nga umuikyo musasa bono musasa mugo chiseito one kerolinde batsoki baikapara bale timu yonsi omugakona akamenya kubata akabatebi asengincho mugakone ngana badede na nyimwasokyo nenchensokiri bintu byane ngoreki ngende nere bakakore kwenda bakamusokeri chianga tukasoka mnango soegali abwate nyimbo iga akamumure kazi ne yakamatenga nayo bwato boko ire nyimbe yo chochire akabateno chimuna nagenda iga isanduki yo chokongira ni gocha tugacha igo na tuacha rende tugaikana abwate friends mugonga babwate chinyomba tugasetro mugonga bo mwali moyo oma tukamenya tugansubugima tukuraranse it was 2008 when 2009 nchanga ende college nere college 2009 2010 nelingo kule college before ndara kule college musacho yona agachaka kwa nanyora accident bono dimede in the process ya nyota accident ya nyota internal bleeding lakini bono lunji no muntu nachiti nyagitari nga weniwe kona agachaka rware tukaenda nyagitari ndara nyagitari akabera agasira musacho yo asirite karama kokane kirasira tukaine gasirite mumenyete nere asirite tumenyete komo bono mwarureka mwatiro ni muchi ndo atigete ntumuchi na twatigete tumuchi uri akagenda nda akachaka menye nyumbe ya atagete ntutu kachaga bono ndete yurenga kogendanga ndubantu kansubugi maboito from zero tukuraranse tukansubugi style yende yonse na tuanzire ndubugi mana tuame pati mbaya rende gacha agachaga sira kirasira rende
ka inform abanyene na ba inform bagacha rende bakoyo mubere ani bagacha bakagacha bakairo mubere bakagacha bagacha mubere my mother in law bagangurira nje my father bagacha bagateba tiangendeka nkagendanga bari bagacha mukunga ga bagacha sto amenyete bagacha bamurabo bagacha bagasabe landlord ikifungo bagaso karusiye bintu bakahira ibintu biri twabwatega iga bakarusi bakahira bona bagatiana muswatu into basakamaraga ga nero itomo sachi chirende nkabera muna nabera tenka muswatu yo rende muna nabera tenka my life yagendereire kunya gwasubugi mabwane igo bona muswatu yo my mother in law na chokwa mnandika iga kuri my mother in law akwete miaka teraba mingi era muna atige tugali abera toro nero sini miaka ibiri akaruoro rakagenda ekera agenda akaenda konyomwa sanga after your mother in law asirire my mother in law kunyatara asira muna na ruitoro my mother in law karo akamutika akasoka n'abana bali arengerende nabo bali ukikoroshye gesaku yani karatiga erimo sogete with your husband mukamutigo no do amutigete nera akakure miaka ebere nera akabanyandika mayo agatachamba guta akagenda no batigari tusamba methane akagenda ekeragenda nera akaenda boya sanga akaenda akanyoma sanga no abere ta boya isaka chakasira isaka with before my mother in law isekera asira mugako yorende bakarangiri bakagenda ororo era baenda ororo bagatebe go muswatire bagateba nga mbago iso byara akwane iso musikoyo akwane tenganche tinkoli bayichabere umusikoli akabwata agateba yaya chome techira ndikuchibo basi chome balende bakabakobera chome bakabayerera igetuma munanyigwete nje ndapo nali ngoro mugungandi lakini bonga lende ngomanyanda amangana bakaira ni chombe kerera ni chombe utikaire boya bona aboya nwabera bona muna my mother in law yachite kuku umuswatu yakacha iri my mother in law akure ubwangu ubona bana agacha nane kamende tukabwati sina bana banenje tingomanya abulenda agoteba bona munacha nali aberete bona akabero ropi bona kurwana obachakanete no mugaka kwarori kurabona obacha no mugaka umubulirende konyagi wachiete natagite kumusendiri konya my mother in law ataratugutu renda bamura bali bakayimugere goro muna bamaide kugambe bina baide kubeke bina bakamutegenda omuswere ndi bona the process nali process part certificate je nali bakorete ibindi byonse amasona ndo kubulyo make clarification muswati oyo esababu ekogera tato mina uchiko ichombe bono ya father in law igarankeri una tato mwabo Janet agatebwe je tingubwata ngombe kabiri tingoli maisha abere akaira ni gocha igo Janet asina araga kanire chombe na kanire na nyomire eria gochicha mwao boniri muchaka abana bali ngachitana baro agara chitabwa mwana oyo mukali mulito igo gachitino bulito in short achitino mwana oyo mukali mulito karatiga umwana oyo mukando nando bulito bondi na bwatu mwana umwise koma ndeno ngana iga igenya roke yene ne gachitana yaro umumuro kabere igachitino bulito Oburto no bumugako tingumanya singumanya ro ndago te basate baramugutara bari tingumanya I can't comment aro tingumanya ebona ekero mugako wasira amotigete na bana barenga egera asire tabwate guse abana babiri oyo monene no nya gocha na burito iga abana babande bana timbanyete bonse timbanyete tato mino buna mwamenya nere miaka 8 na bwate tabie ya gotebanga muswati atanga agachia gatonga chinyimba motagete ai buna mwamenya na iso no mugakoli abata discipline yaja no jime kwara muino gali mwaya tukundi yali kutambuka gocha nando mugakoli masikani aya bagaka bali matuturu kubakwana kubako tatambu yole abatwala kukwana niyo gakumira tatambu yole buja baba igo nandi tukundi mwana kwikira na twala confrontation nere aja ikiora comment igoro yo monto gotebanga ki ngo mugaka bunori natagete mukamumura nkiayura kwani gori ngane nkabuniyo ili nelingana live nane nelingana litabwati masikani asa abantu baikire myaka muneli teri bija gukwana ingana munelyo ili nelingana likole to busuku nane nelingana libwa tukuragiriri asa abantu abato egesa kwike tugukina bono no etokora ebintu no etokorigia mali aja asinaro tutakiri gufuka yani tutakiri gwetani chimbebe abantu bali muna abanene tutakiri tubasike neba tutagite kendi yonsi yatora basike kiagera nimanyite ngekero omonto omonene nabwate causes na causes they are real ekero tukunya gukora kora ebintu ebiga tokora muna machieso lakini tonyole twate biulingana ikore tukuragerera gochise kise kubyito iko chikogenderera ko ambuja tutora masikani
tutora masikani ujia saba nto bali ba ngana nere yakwana wantegete bwe kwande ku munuo mugaka bwe kenyoro yoro mutureti gate banga tatomino yani gato tengo mugakoria nero sereti umukungu uri kuruku chakiri yora no maana iso gasereti kuruku eba lingo madaniro nero lenge the influencer yo gonsogi kurumuchi nero ligeti aba murao bakare to mugaka bere tumuna bere yani ngaro de kananga nuwarese bantu bali batantanta geti bati umugaka yaya lastly kware komera bono yito korokanga nere your co-wife kware komomera lenda se video nkiru chikwara mutebi nari komatebi nyagata geti komenyase akwenda asaba mabera atura masikani asomugakuri asaba mabera kera abenga natagete kende amasikani narakogera omonto okorigeria narakio omonto oyo nansigete atwara amasikani asa abanto bari amenyete barabo asika omogakori asike na omong'ina oria ore omochi oria nere otigarete naende asike abanto bari baetanaine aikeyi atwara masikani ene ring'ana ribe ene ring'ana ribe sana magakori no manene ene ring'ana ribe omoncho morigereria obosongo vibes aiga sesimi nkwaigwa omogakori kagototebi ng'a Janet nanyometu agakanirwa paka chiombe Jacqueline oyo kabera omosacha bwa omogakoye nero totebi ng'a Janet nanyometu agakanirwa paka chiombe twatemire stokonyara paka twanyorere namba yo omogakoye yo korukutom nwara sesimi tariange na gusika ngo twamorigia igare chinse cha gochiare iga risko ya gusi batina bago tukwanda sesimi akiriye the air tomu mbuyore ng'a kyokoro kwa marieta onse naende tweresa no manye tomu subati okurugu Janet Nyakundi ngoro ku Thomas Nyakundi nkamanga murako sito borongere cha sakoro kunyaboroba bogetutu seito no sito bo omwako korukusimi my father no mwaka simi botabori ni mwako kumeta bo korukutisimi bano my father no mumuro mwabara kini era gorete manga muraka umusobati oyo nero lengo monge none igeriete ria koruku Janet Nyakundi neriao na munyometa kale nyaroke ngata bwatike bale ngamubwatire bibande ndieta na ya na osia gutumia bono no Nairobi no twana kineria bana Nairobi akai abana bwate nabao no na kina bakineria gesa barua igama miaka ya rusi nebere no kamwana kengara nige swali gago kwa kia Nairobi kara manya kegusia abo kwale ko mochi kegusia takamanya tuye no abiarire pumwani ha transport bako monene no abiarire karona manya tairox nali na manya ole to yo kurukumesa nyaroka nera to manya tera no manya tena nche Nairobi ya nana yonya mwage ndo mwara kamwana kale ngali akanyaruka na kamocho koroka ni kenyaruka ya nera yes ntu abanyora no bari akanyaruka ke wana ala wata bana babere umwana wo mumura no hali nera Nairobi no bari banego wana muji oyo njeti manyeti visueli ebi okwanwa na abana abeli arwa agacheta agasiganire gochabo tuomane tenera korwa igoro yo wosalia ko ende siko yenyuma tukomana agatama kurwana abana akagenda kusobo kusobo no abwa kora iga wesa abwo wabasira maganare no musubati umwabesemo abo na abaswati babere gari gati musubati omokera sema no musubati mwamana kuri asema moy mbako mogako inama etaba subati abwe bwese mogako yeso bakomana goro yobori kwa mwaka nete chiombe chiombe chibe sana tumie to korwali se wono na algo chibara una chombe agante bikara ko wena machi ko mangombe biresa to atimbaya agasira mwako ina amenya tenene Nairobi yakara morwali bifo ago tiriboka kama chosira usi ikagote bangina agasirite karo mwana omake no maene of course yere ngina asirite karo moke
emiaka barenga abakere n'omokoboti igo mochioyo chanetia kuoga korwa tanyoreti mwana oro na noyomo bana oro chonyo omwana oyu mesa kionyore 2005 nero mumuromo nene no yo como bwati akanyoru 2007 2007 nariyo musacho ya kweta accident ngayalo akanyoru omwana lende izete kongeti dada mbora jana dia akare goteba ngarende the father ni rogate gite korarane bana wese lebire tata tokore go mine tia kane tsale mukamo muroye ikebusi iyo mugaka nakane tere ngwitari mukamo muroye pi na ndonyo ga goteba ngana bara anere gose go abine tinga okikiri utari mukamo muroye bana mukamo muro no muchira ngerende ya ine njera ya buri rako moseria akaratiga bekenga igamutagete egeranganya kware konyora Janet bono igangi kware ko matebi nje sarara ko matebi neke atiga mangana amange abana bagenda basomera undi igo bako pamanyete ise oyo bakini ibina bakorere biya bikuru bongo bw'abana abana abone akade bina babegeta ubabere no bakoleta kuru bagache secondary Wano barabu oroche bebe isabanda anyaka mwana kamwera ga kwenda na ngina kanyira kaira na sobo na babaru tabagot bia mono Thompson asoko bo mwansi okuna gotatebia sobo maene bure bia mono nyasaye tiga go sentata bia mono we abagungu ya sayo